Ih ndorm oc, Yo^han Sou 3 zaang 6 yiemc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc. Yie doqc yietc yiemc hnangv, liuz gorngv ndaauv nyei. Christmas se, Christmas haaix nyungc? Christmas se, Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc. Se gorngv maaih dauh mienh mbuox naaic yie gorngv, O, Yauh Sing aac, meih mbuox yie gorngv Christmas nyei zien eix leiz naaic haaix nyungc, mv baac mv dungx gorngv ndaauv oc. Yie mv oix meih gorngv ndaauv, yie oix meih gorngv nangv nyei. So yie gorngv nangv nyei nor, yie gorngv yietc yiemc Ging-Sou hnangv. Christmas se Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Christmas nyei eix leiz naaic hnangv nor hnangv oc. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, zorqv ninh nyei Dorn daaih div mbuo. Mbuo sienx kaux ninh nyei Dorn nyei mienh, mbuo mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh bun mbuo longx jiex jaaix jiex nyei zingh nyeic. Mbuo haih bun mienh oc longx jiex jaaix jiex jienv jiex zingh nyeic mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Ih ndorm oc, yie oix bun mbuo mengh baeqc nyei gorngv Christmas nyei zien-zien eix leiz naaic hnangv nor. Weic zuqc mbuo maaih ziex nyungc mienh bieqc hnyouv taux ziex nyungc nyei oc. Maaih deix mienh Christmas nyei ziangh hoc naaic maaih eix leiz ziex nyungc bun ziex dauh mienh. Dauh baav mienh ninh mbuo laaic gorngv Christmas nyei ziangh hoc se ziangh hoc bun mbuo maaiz ga'naaiv bun doic. Nor maaih deix nzauh gorx mingh ndau mingh ndau lorz ziex norm dorngx oc, nongc ziangh hoc camv gorx lorz ga'naaiv maaiz bun doic. Maaih deix mienh laaic duqv hnangv nor. Maaih deix mienh laaic duqv Christmas ziangh hoc naaic nyanc orv hopv diuv ziangh hoc, mv zuqc zoux gong, mbuo nyanc orv hopv diuv njien-youh nyei, mv zuqc zoux gong. Maaih deix mienh laaic duqv Christmas ziangh hoc naaic se mingh mangc muoz-doic oc. Mbuo hiuv duqv maaih ziex dauh muoz-doic mv deix zungv naaiv qiemx zuqc zoux nyei, mv baac ninh mbuo mingh wuov ndau mangc muoz-doic hnangv nor. Maaih deix mienh laaic duqv Christmas ziangh hoc naaic mbuo caux hmuangv doic hnangv. Mv deix zungv nongx nyei oc. Mv deix zungv naaiv mbuo zoux nongx nyei, mbuo zuqc nyanc, mbuo zuqc maaiz ga'naaiv bun mienh, mbuo qiemx zuqc mingh mangc mbuo muoz-doic, mbuo zuqc qiemx zuqc caux hmuangv doic. Mv baac Christmas nyei zien-zien eix leiz naaic haaix nyungc? Christmas naaic horpc zuqc maaih haaix nyungc eix leiz bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei? Yie gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Zorqv mv sienx Tin-Hungh mienh nor maaih ganh nyungc eix leiz oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic horpc zuqc maaih ganh nyungc eix leiz. Lengc jeiv nyei mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, bun taux yie, yie hnamv taux, yie fiev fiev jienv njiec gorngv Christmas naaic maaih haaix nyungc eix leiz bun taux yie. Naaic yie mangc mv yiemc Ging-Sou liuz, yie zorqv mv yiemc Ging-Sou daaih yie caeqv muonz nyei daaih mangc. Christmas maaih naaiv eix leiz bun taux yie naaic hnangv nor. Yiem Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc gorngv, da'yietv Christmas nyei eix leiz naaic, bun yie, bun taux yie nor, benx ziangh hoc bun mbuo jangx taux Tin-Hungh. Weic naaiv Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Ging-Sou naaic ninh gorngv maaih Tin-Hungh nyei. Christmas nyei ziangh hoc naaic bun mbuo jangx taux Tin-Hungh. Yiem Tin Deic Douh 1 zaang 1 yiemc gorngv Tin-Hungh. Ging-Sou naaic ninh mv gorngv ninh zuqc gorngv, o, zuqc mbuox mbuo gorngv naaic maaih Tin-Hungh, heuc hnangv nor kuinx mbuo mv zeiz, ninh gorngv daaih maaih Tin-Hungh nyei. Meih sienx fai mv sienx, daaih maaih Tin-Hungh nyei. Ging-Sou yiem Singx Nzung Sou 14 zaang 1 yiemc ninh gorngv, mienh hngongx mienh, mienh hngongx mienh gorngv maiv maaih Tin-Hungh nor. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, mv zeiz yie gorngv, mbuo mangc Singx Nzung Sou 14 zaang 1 yiemc ninh gorngv, mienh hngongx mienh gorngv maiv maaih Tin-Hungh. Mv gunv gorngv ninh mbuo kauv hoqc naaic guai oc, mv baac weic zuqc ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, hnangv ninh mbuo zieqv mv duqv Tin-Hungh benx hngongx nyei sic. Ging-Sou naaiv ninh souv wuonv hnangv nor. Maaih Tin-Hungh naaic hnangv nor nyei, hnangv mbuo gorngv nor, maaih gu'nguaaic zuqc maaih ga'ndiev oc, zeiz hnangv. Yietc nor mbuo maaih mv ndaangc zuqc maaih nqa'haav, mbuo janx nyei waac naaic hnangv nor. Mv baac Ging-Sou naaic ninh mbuox mbuo gorngv maaih zeix nyei ga'naaiv oc, m'daaih maaih zeix wuov dauh Tin-Hungh. Weic naaiv yiem Lomaa Sou ninh gorngv mienh zaangc zeix daaih ga'naaiv, mv baac mv zaangc zeix daaih wuov dauh Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo, Christmas nyei ziangh hoc bun taux yie nor, bun mbuo jangx taux Tin-Hungh da'yietv. Da'nyeic oc, Christmas nyei ziangh hoc bun mbuo hnamv. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv. Mv daan gorngv hnamv hnangv, ndongc naaic hnamv sou. Ninh gorngv hnamv wuov joux waac naaic, mbuo mienh naaic mv maaih waac gorngv aqv. Waac naaic mv haih gorngv daaih, mv maaih eix leiz gorngv hnamv nyei. Janx nyei waac zorqv daaih hnamv nor mv maaih eix leiz. Hnamv joux waac naaic yiem mv buonv Ging-Sou, Yo^han Sou naaiv gorngv 56 nzunc. Gorngv taux hnamv wuov joux waac, hnamv naaic maaih eix leiz gorngv yiem mbuo baamh mienh mbuo gorngv, o, hnamv naaic nyei hnyouv hnangv nor, yie haih oix meih, eix meih, jorm hnyouv meih. Mv baac haiz meih naaic longx haic bun yie dongh nyungc mbuo hnangv nor. Mv baac zien-zien naaic mbuo baamh mienh nyei waac naaic mv maaih gaux oc. Hnamv joux waac eix leiz. Yie bun mbuo mangc oc, Tin-Hungh hnangv nor hnamv mbuo. Christmas naaiv bun mbuo jangx taux Tin-Hungh, jangx taux Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo. Yiem mbuo nyei maengc naaiv nzunc baav naaic mbuo laaic duqv maiv maaih mienh hnamv mbuo, mbuo haih jangx maiv lamh kaux dorngx. Mbuo gorngv mbuo haih hnamv mbuo nyei hmuangv doic, maaih ziex nyungc hnamv oc, mv baac mv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Tin-Hungh nor hnamv. Nzamc Leiz-Latc Sou 7 zaang 7 yiemc mingh taux 8 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh ninh hnangv gorngv, Yie hnamv meih weic zuqc yie hnamv meih. Mv zeiz gorngv meih zic duqv ninh hnamv, mv baac ninh hnamv meih weic zuqc ninh ginv hnamv meih. Naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou hnangv nor gorngv Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo. Yiem Ye^le^mi Sou 31 yiemc, 31 zaang da'3 yiemc ninh gorngv, Yie hnamv meih longc yietc liuz nyei hnamv. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh hnamv meih naaic ninh mv jiemc. Mv zeiz gorngv meih mv gunv gorngv nzunc baav meih mingh dorngc jauv, ninh corc hnamv meih nyei, ninh oix meih daaux nqaang nzuonx daaih lorz ninh. Mv zeiz hnangv mbuo nor, Ov, meih zoux longx yie hnamv meih, zoux waaic hnamv. Tin-Hungh ninh hnamv haic mbuo, bun ninh nyei Dorn. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo dongh mbuo zoux zuiz nyei ziangh hoc ninh zungv bun ninh nyei Dorn daic weic mbuo. Ninh hnamv haic mbuo. Christmas nyei ziangh hoc bun mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei hnamv, jangx taux gorngv mbuo hnangv haaix bun Tin-Hungh nyei hnamv. Christmas nyei ziangh hoc oc, mv daan hnangv, yie bun mbuo mangc taux hnamv oc. Ninh gorngv taux bun mbuo yiem naaiv Ging-Sou naaiv bun mbuo mangc oc. Zuiz-mienh oc, zuiz-mienh aqv. Mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo haih mingh ndortv deic nyuoqc weic zuqc mbuo mv sienx Tin-Hungh oc. Mbuo mv sienx Tin-Hungh mbuo ndortv deic nyuoqc. Mv baac mbuo mv maaih haaix dauh gorngv yie, you know, Tin-Hungh mv hnamv yie. Mv maaih haaix dauh gorngv naaic. Weic zuqc Tin-Hungh gorngv, Yie hnamv meih dongh meih yiem zuiz ziangh hoc Tin-Hungh bun ninh Dorn daic weic meih. Ninh oix meih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx ninh. Naaiv jienv nyei bun mbuo buatc taux ninh nyei hnamv oc. Da'faam nyungc yie bun mbuo mangc oc, Christmas nyei ziangh hoc bun taux yie, bun yie jangx taux mienh. Tin-Hungh mv zeiz gorngv hnamv ninh zeix daaih nyei ga'naaiv nyungc-nyungc oc, mv baac Tin-Hungh ninh hnamv haic baamh mienh. Ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh. Lungh ndiev mienh yiem mv buonv Ging-Sou naaiv ninh gorngv 77 nzunc. Yiem Yo^han Sou 77 nzunc ninh gorngv taux lungh ndiev mienh. Ninh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh. Yiem naaiv lungh ndiev nor, mbuo mv maaih haaix dauh haih hnamv nzengc lungh ndiev mienh. Mv maaih haaix dauh, mv maaih haaix dauh hnamv nzengc lungh ndiev mienh. Yie bun mbuo mangc, mbuo zungv aqc duqv hnamv nzengc dauh dauh mbuo nyei muoz-doic. Se gorngv mbuo gorngv yie hnamv nzengc nyei muoz-doic nor, yie mv sienx gorngv mbuo gorngv zien oc, weic zuqc mbuo ganh nyei muoz-doic zungv maaih deix mbuo mv haih hnamv aqv. Mbuo horpc zuqc hnamv gorngv, mv baac mbuo mv haih hnamv oc. Mv baac Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, dauh dauh mienh. Mv gunv ninh mbuo nyei, ninh mbuo hnangv nor nitv Tin-Hungh fai mv nitv, mv baac Tin-Hungh oix ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh. Ninh hnamv haic bun ninh nyei Dorn njiec daaih daic weic ninh mbuo. Mbuo baamh mienh oc, mbuo mv maaih haaix dauh hnamv nzengc lungh ndiev mienh. Kungx nduqc dauh Tin-Hungh hnangv hnamv nzengc lungh ndiev mienh oc. Christmas nyei ziangh hoc bun mbuo jangx taux baamh mienh. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv ninh mbuo, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv, mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, mv zieqv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo mv hiuv duqv daaux nqaang nzuonx daaih hnamv Tin-Hungh nzuonx. Mbuo hiuv duqv oc, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv. Tin-Hungh hnamv fingx-fingx mienh, hnamv dauh dauh mienh, hnamv nzangc-nzangc mienh. Lungh ndiev buangv ziex nyungc mienh oc. Tin-Hungh hnamv haic zuiz-mienh, mv baac ninh mv oix mienh zoux zuiz. Naaiv mbuo zuqc jangx jienv oc. Tin-Hungh hnamv haic zuiz-mienh, mv baac ninh mv oix mbuo zoux zuiz. Tin-Hungh hnamv gorngv-baeqc nyei mienh nyei oc, mv baac ninh mv oix mienh gorngv-baeqc. Tin-Hungh hnamv oc, mienh dongh zaangc zienh nyei mienh, mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, zaangc mienv nyei mienh, mv baac Tin-Hungh mv oix ninh mbuo zoux nyei sic. Mbuo zorqv mbuo muangx nor, mbuo bieqc hnyouv naaiv nyei oc. Zorqv mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo mangc gu'nguaaic wuov naaiv Janx nyei waac gorngv daaih gauh mengh baeqc. Tin-Hungh hnamv nyungc zuiz-mienh, mv baac ninh mv oix meih zoux jienv zuiz mingh. Weic naaiv ninh oix meih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx ninh. Bun mbuo jangx taux baamh mienh oc, mbuo nyei, mv daan gorngv mbuo muoz-doic, mbuo nyei gorx-youz, baamh mienh yietc zungv, Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv ninh mbuo, mv baac ninh mbuo zieqv mv duqv Tin-Hungh. Mbuo nyei, mbuo maaih fu'jueiv oc, gorngv taux fu'jueiv naaiv hiuv duqv hnangv lorqc, mbuo hnamv taux oc. Mbuo nyei fu'jueiv naaic mbuo dorh mbu'ziex hnyangx, mv gunv mbuo dorh mbu'ziex hnyangx baac, 5 hnyangx, 10 hnyangx, fai 20 hnyangx, 30 hnyangx baac, mbuo kouv gorx, mbuo ngorc nyei ngorc, yiem nyei nor diev jienv yiem, mbuo dorh mbuo fu'jueiv oc, hlo daaih oc, mv hiuv duqv en zingh, mbuo haiz benx yiem gorx, mbuo haiz aqc gorx bun mbuo. Tin-Hungh oc zeix mbuo daaih, biomv ninh qiex bieqc mbuo daaih, mv baac mbuo mv muangx ninh zoux jienv zuiz mingh. Ninh aengx bun ninh nyei nduqc dauh Dorn hnangv yiem ziepc nzaangc jaax daic div mbuo, zuoqc mbuo nzuonx, mv baac mbuo corc aengx mv zipv ninh. Meih hnamv gaax ninh hnangv nor hnamv oc, bun mbuo hnamv taux baamh mienh, bun ninh haih zieqv duqv Tin-Hungh. Christmas ziangh hoc hnangv nor. Da'feix nyungc Christmas ziangh hoc bun yie se maaih hnyouv bun. Maaih hnyouv bun oc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, ninh cingx zorqv bun oc. Ninh cingx zorqv bun. Baamh mienh oc, mbuo hiuv duqv zoqc nyei gorngv mbuo bun. Mbuo baeqc baeqc bun mienh ganh nyungc, mienh gorngv, Wuov, naaiv zoux hnyouv meih zuov bun mv duqv haah? Mingh haaix ndau baac Janx nyei waac gorngv maiv nyungc free oc. Zoux maaih dauh mienh daaih taux mbuo naaiv, mbuo bun zingh nyeic ninh mbuo, faix-fiuv nyei zingh nyeic bun ninh mbuo, mv baac ninh mbuo gorngv, O, haaix ndau yaac mv maaih mienh baeqc baeqc bun naaiv mbuo, naaiv gengh longx nyei. Ninh mbuo zieqv duqv mbuo bun nyei naaic faix-fiuv sic, minc zinh nyei sic hnangv. Mv baac Tin-Hungh hnamv haic mbuo, ninh zuov baeqc baeqc nyei bun ninh nyei Dorn mbuo. Ninh bun naaic jaaix haic bun ninh oc. Jiex daaih nor leiz-baaix yie zunh taux mbuo, mbuo gorngv Christmas se jaaix haic nyei hnoi. Jaaix bun die weic zuqc die zorqv ninh nyei dorn daaih bun. Jaaix bun dorn weic zuqc dorn oix zuqc siev ninh nyei maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, Christmas ziangh hoc naaic, haaix jiex gorngv ni oc, maaih deix mienh Christmas ninh mbuo laaic duqv gorngv oix zuqc maaiz ga'naaiv bun doic, mbuo horpc zuqc nyei. Weic zuqc bun ziangh hoc mbuo bun oc, Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, ninh zorqv ninh nyei dorn bun mbuo. Mbuo dorh zingh nyeic bun mienh, mbuo gorngv, Ov, naaiv dien hnangv bun meih, mv baac haaix nyungc oc? Zingh nyeic, zien zingh nyeic ndongc naaiv, mv baac ninh nyei eix leiz nyei zingh nyeic naaic gauh camv jiex dongh zingh nyeic ganh. Bun mienh jangx daaih, Ov, mv dauh mienh hiuv duqv en zingh. Zien nyei oc, mbuo dorh zingh nyeic mbuo gorngv, Ov, naaiv Tin-Hungh hnamv haic. Mv baac yie nyei zingh nyeic faix, mv baac Tin-Hungh nyei zingh nyeic gauh hlo jiex. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, ninh zorqv, ninh bun. Mbuo dauh dauh mienh mbuo haih zorqv mbuo haih bun nyei oc. Mbuo dauh dauh mienh mbuo haih bun mbuo nyei zingh nyeic Tin-Hungh, ziangh maengc Tin-Hungh, mbuo nyei zingh ginx Tin-Hungh, mbuo nyei zinh zoih Tin-Hungh, mbuo nyei ziangh hoc Tin-Hungh. Mbuo dauh dauh haih bun deix Tin-Hungh oc. Mv baac mv deix bun naaiv jaaix yie bun mbuo nyei, mbuo bun naaiv mv zeiz gorngv mv cost mbuo yietc nyungc. Tin-Hungh oc, bun ninh nyei Dorn. Hnangv yie gorngv nor, mbuo hnamv ga'maah, meih zueiz jienv meih zoux die nyei mienh, meih zueiz jienv meih biauv gu'nyuoz. Meih zoux die mienh, meih zueiz jienv biauv gu'nyuoz hnangv yie zoux die nor, yie zueiz jienv biauv gu'nyuoz. Mv baac yie ganh bun nyei oc, yie buatc nyei dorn yiem ga'nyiec, mienh gaeng jienv ninh, mborqv ninh, tuiv wuov nzueic ninh, nzopv ninh, buatc ninh yiem ga'nyiec daic oc, yie zueiz jienv gingx, mv baac yie mv zoux, zueiz jienv gu'nyuoz, mv baac yie mv zoux haaix nyungc, yie haih diev duqv nyei fai oc? Mangc daaih diev duqv, yie naaiv oix zuqc mingh zorqv mingh tengx aqv. Mv baac Zaangc Diex oc, ninh buatc ninh dorn yiem ziepc nzaangc jaax, ndaam mbuo nyei zuiz oc, diev weic mbuo nyei zuiz. Ninh mv baac diev mv duqv, ninh zuqc huin ninh hmien daaih mv mangc weic mienh, zeix daaih nyei mienh, ninh zeix daaih nyei mienh gorngv doqc ninh nyei dorn, nzopv ninh dorn, daix ninh dorn. Mv baac ninh zorqv ninh dorn bun mbuo weic haaix nyungc oc? Weic zuqc naaiv nduqc diuh jauv hnangv haih zuoqc mbuo nzuonx daaih bun mbuo caux ninh nyei die haih jiu tong. Christmas nyei ziangh hoc naaic, bun mbuo bun oc. Mbuo bun, mbuo hnamv gaax maaih haaix nyungc mbuo haih bun oc. Hnangv yie gorngv nor, dih hnyangx mbuo hnamv jienv mangc gaax haaix nyungc mbuo haih bun, bun taux diuh dauh. Ziangh hoc da'feix da'hmz nyungc, ziangh hoc bun mbuo jangx taux longc jienv jiex nyei zingh nyeic. Ninh gorngv ninh ganh nyei ndoqc Dorn, Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx bun ninh nyei ndoqc Dorn. Jaaix jiex nyei zingh nyeic oc. Haaix nyungc mbuo haih bun mienh dongh jaaix jiex? Yie hnamv gaax, Tin-Hungh haih bun ziex nyungc oc. Yie zeix naaiv bun mbuo zeix naaiv oc. Mv baac ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn dongh jaaix jiex, jienv jiex, jiu tong jiex nyei bun mbuo. Yie naaic gaax mbuo, norm Christmas mbuo haih bun haaix nyungc mienh? Mbuo nduqc nyungc mbuo haih bun naaic jaaix jiex naaic mbuox mienh taux Yesu jauv. Mv daan hnangv, mv baac maaih ziex nyungc mbuo haih bun nyei. Mv baac yietc nyungc naaic jienv jiex Yesu Dorn, mbuo mv duqv kuqv naaic. Yie hiuv duqv gorngv maaih camv nyei oc. Mv daan hnangv. Gorngv taux hnangv nor mbuo mangc oc, yiem Ging-Sou naaic, yiem Loz-Ging-Sou naaic ziex nyungc nyei. Mbuo hnamv taux mbuo nyei dorn oc, mbuo maaih camv dauh mbuo maaih taux dorn naaic. Mbuo nyei dorn naaic yiem mbuo mienh nyei fingx naaic haaix jienv oc, mbuo nyei douh zong, mbuo borqv jienv mbuo nyei mingh. Mbuo mienh naaic mv maaih dorn naaiv haaix gengh haaix, nda'haaix nongc maaih dauh doic naaic. Ninh gorngv ninh maaih dauh dorn ninh zungv gaux oc, ninh zuqc nongc i dauh dorn hnangv. Yietc dauh dorn maiv doic naaic, zuqc maaih camv dauh gu'nguaaz. Ninh gorngv mbuox yie, ninh auv zuqc tengx ninh dorh, ninh auv ninh gorngv heuc ninh ganh dorh ninh kouv haic, torh gu'nguaaz, weic zuqc ninh nongc i dauh dorn. Dorn nda'haaix jienv bun mbuo. Tin-Hungh nyei ndoqc dauh Dorn bun mbuo, bun mbuo jangx taux zingh nyeic, jaaix jiex zingh nyeic oc. Mbuo hnamv gaax norm Christmas naaiv haaix nyungc mbuo haih bun mienh dongh jaaix jiex bun mbuo. Jiex mbuo haiz nyei oc, maaih ziex nyungc naaic mbuo haih bun nyei lorqc. Mv baac mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei fun, mbuo nyei faqv, mbuo mingh mangc mienh. Jiex gorngv nyei oc, Christmas maaih deix mienh gorngv ziangh hoc bun mbuo mingh nziaauc mbuo nyei muoz-doic, maaih ziangh hoc caux mbuo hmuangv doic, caux mbuo hmuangv doic zueiz jienv gorngv mbuox mbuo taux jaaix jiex nyei zingh nyeic. Mingh taux mangc mbuo nyei muoz-doic dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh yiem dieh norm dorngx, mbuo mbuox mbuo taux jaaix jiex nyei zingh nyeic. Mbuo dorh jienv baamh gen nyei zingh nyeic bun ninh mbuo, mv baac mbuo yaac dorh jienv dongh Tin-Hungh nyei Dorn gorngv taux zingh nyeic bun ninh mbuo, gorngv taux gorngv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn. Bun mbuo jangx taux ninh Dorn hnangv nor. Da'cietv, da'luoqc nyungc gorngv taux naaiv hnangv nor. Ziangh hoc bun mbuo dauh dauh mienh maaih qangx. Christmas naaic bun ziangh hoc mbuo, bun mbuo haih ginv, bun mbuo maaih qangx weic haaix nyungc. Naaiv nor maaih eix leiz gorngv mbuo mouz dauh mienh benx zuiz-mienh, mv baac ziangh hoc Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn haaix dauh. Haaix dauh naaic Janx nyei waac gorngv maaih eix leiz nyei, maaih eix leiz gorngv mbuo haih ginv, maaih qangx ginv. Haaix dauh maaih eix leiz gorngv mbuo mv haih aapv mienh. Maaih eix leiz gorngv mbuo haih mbuox mienh nyei, mv baac dauh dauh mienh ganh zuqc ginv. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih fongc horc mbuo fu'jueiv bun Tin-Hungh oc. Fu'jueiv ganh zuqc ginv sienx Tin-Hungh. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, mv zeiz gorngv haaix dauh tengx fongc horc ninh nor benx sienx aqv. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, bun mbuo maaih qangx ginv. Meiv Guoqv deic-bung bun mbuo maaih qangx ginv gorqv, mbuo ginv zoux nyungc-nyungc hnoi mbuo haiz taux mbuo ginv zoux haaix nyungc mbuo haih ginv duqv. Ginv nyei oc, duqv zingh nyeic fai ni, ginv nyei ni zuqc hoic fai ni oc, mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Christmas naaiv bun ziangh hoc mbuo ginv oc. Ih hnyangx mv gunv jiex daaih nyei hnyangx mbuo hnangv haaix nor baac, Mbuo maaih ziangh hoc haih ginv gauh nitv fatv Tin-Hungh dieh hnyangx. Mbuo maaih ziangh hoc haih ginv oc, bun Tin-Hungh gengh gauh zoux, you know, mv daaih gorngv zoux Ziouv gunv hnangv, gauh zueiz jienv mbuo nyei hnyouv zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc dieh hnyangx. Mbuo zaah mangc gaax mbuo nyei maengc oc, hnangv norm dorngx daaih yie sienx liuz Tin-Hungh, hnangv norm dorngx daaih Tin-Hungh mv zoux Ziouv gunv wuov, yie bun yie haih maaih qangx ginv daaih mbuoqc Tin-Hungh, nyiemc Tin-Hungh, mangc Tin-Hungh zoux Ziouv yiem nyei maengc. Haaix dauh oc, mbuo mangc gaax jiex daaih norm hnyangx naaiv maaih haaix nyungc, mbuo zaah mangc mbuo nyei maengc liuz mangc gaax yie hnangv haaix yienc, yie haih ginv zoux ganh nyungc. Ih hnyangx yie hnangv nor oc, dieh hnyangx yie oix hnangv nor. Mbuo haiz aqv, dauh dauh zuqc doz mienh yie haiz ninh mbuo gorngv oc, mv maaih dauh gorngv ninh mbuo daic bueix jienv nyei ziangh hoc ninh mbuo gorngv, yie feix duqv yie maaih naaiv, feix duqv yie hnangv nor, feix duqv hnangv nor. Maaih dauh mienh nor, wuov zanc ninh fun oc, Billy Graham, ninh fun caux yie juangc norm horngc doqc sou. Ninh gorngv mbuox yie mbuo oc, Billy Graham, ninh ih zanc ninh dorn, ninh fun wuov dauh, ninh caux yie juangc norm horngc, ninh gorngv mbuox yie oc, ninh gorngv ninh naaic gaax ninh ong, meih mingh zunh doz lungh ndiev naaiv buangv nzengc oc. Se gorngv meih nzuonx seix ziangh hoc nor, haaix nyungc naaic meih feix duqv meih zoux gauh camv? Haaix nyungc naaic meih feix duqv meih zoux gauh camv ndaangc meih nzuonx seix naaic? Ninh nyei ong oc, mv dauh ninh gorngv, ninh ong gorngv mbuox ninh gorngv, i nyungc naaic ninh feix duqv ninh zoux gauh camv jiex. Da'yietv nyungc naaic ninh feix duqv ninh caux Tin-Hungh gorngv waac gauh camv jiex, daux gaux. Ninh longc ziangh hoc gauh camv deix daux gaux caux Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv mv dauh ong aqv, ninh gorngv ninh ong naaic jiez sin lungh norm zanc lungh mv njang, biei norm ziangh hoc daaih dorngx hnangv zungv daux gaux mingh aqv. Ninh doqc Ging-Sou, ninh gorngv haaix zanc ninh buatc ninh ong naaic nanv jienv Ging-Sou nyei. Ninh gorngv da'nyeic nyungc ninh ong gorngv mbuox ninh gorngv, feix duqv yie doqc Ging-Sou gauh camv deix. Ninh gorngv ninh ong naaic haaix zanc ninh buatc ninh ong daaih nanv jienv Ging-Sou doqc nyei, zueiz jienv ndau ninh daaih nanv jienv Ging-Sou doqc nyei. Mbuo doqc ninh gorngv taux naaic, yie gorngv mbuo mangc gaax haaix nyungc, mbuo hnamv taux bun mbuo maaih qangx haaix nyungc haih yienc haaix nyungc, oix zoux haaix nyungc ganh nyungc deix. Bun mbuo mangc taux naaiv, meih caux yie mbuo mouz dauh mienh ziangh hoc maaih fih hnangv, ginv longc ziangh hoc mv fih hnangv. Zoux mbuo mouz dauh mienh mbuo zaah gaax mbuo nyei maengc jiex daaih oc, bun mbuo maaih qangx haih ginv mingh gauh nitv fatv Tin-Hungh, gauh muangx Tin-Hungh, gauh ei Tin-Hungh, gauh hoqc Tin-Hungh nyei waac. Da'cietv nyungc oc, Christmas bun yie buatc maaih taux ziangh hoc bun mbuo sienx. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn, ceix bun mbuo haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn. Sienx wuov joux waac naaic jienv haic yiem naaiv Ging-Sou oc. Yiem Yo^han Sou naaiv sienx wuov joux waac gorngv 100 nzunc. Gorngv 100 nzunc yiem Yo^han Sou. Sienx oc, hnangv jiex mbuo mv maengx hoc nor, sienx mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh gorngv nyei waac gengh zien nyei. Mbuo sienx gorngv Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax naaic gengh njoux duqv yie nyei. Mbuo jangx duqv haaix yiem naaiv sienx naaiv naaic, mbuo jangx duqv Ni^ko^nde^matv nyei oc yiem naaiv. Yiem Ni^ko^nde^matv naaic yietc dauh gengh gan longx nyei nor, zoux eix leiz nyei mienh, hoqc hiuv nyei mienh, maaih cong-mengh nyei mienh, Faa^li^si mienh, zoux longx nyei mienh. Mv baac Yesu gorngv mbuox ninh, meih zuqc siang-yungz jiex daaih. Siang-yungz jiex daaih oc. Ninh mv bieqc hnyouv gorngv zuqc hnangv nor siang-yungz jiex daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, Ging-Sou gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei mienh, siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Bun mbuo maaih ziangh hoc aengx sienx oc. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh oc, bun mbuo maaih ziangh hoc aengx gauh sienx wuonv deix. Mbuo haaix dauh haih oc? Yie sienx gorngv maaih ziex nyungc mbuo nzuonx mbuo nyei maengc oc, jiex daaih hnyangx naaiv maaih ziex nyungc mbuo mangc nzuonx nor, mbuo gorngv, naaiv yie horpc zuqc bungx hnyouv gorngv Tin-Hungh lorqc, mv baac ih zanc yie mangc nzuonx naaiv, yie bungx hnyouv Tin-Hungh, mv baac dongh yie buangh jienv norm ziangh hoc naaic, yie mv bungx hnyouv yaac aax Tin-Hungh, yie nzauh gorx zungv bueix mv njormh ziex muonz. Yie mv maaih ziex nyungc hnangv nor. Mv baac ih zanc mangc nzuonx naaiv, zungv horpc zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh nyei. Maaih ziangh hoc bun mbuo sienx Tin-Hungh. Mv daan hnangv, da'luoqc nyungc hnangv nor, da'cietv nyungc, da'betv nyungc mbuo mangc jienv oc, bun mbuo ziangh hoc bun mbuo kaux Yesu. Haaix dauh kaux Tin-Hungh nyei Dorn Yesu. A'hnoi mbuo haiz mbuo gorngv taux gorngv, mbuo norm-norm ziangh hoc mbuo haiz nyei Gong-Zoh sou da'4 zaang 12 yiemc gorngv, cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh haih bun mbuo duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox weic bun mbuo duqv njoux. Maaih leiz gorngv njoux en naaic yiem Tin-Hungh daaih hnangv. Ziangh hoc bun mbuo kaux Yesu, gengh kaux dingc Yesu, Yesu gaux bun mbuo. Mv maaih maaih ganh diuh jauv haih mingh taux tin-dorngh nyei. Mv dungx gorngv mbuox mienh gorngv, meih zoux nongx fiou gong-daqv naaic daaih duqv njoux lorqc. Mv baac nduqc nyungc mbuo haih duqv njoux weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu hnangv. Mbuo zuqc jangx jienv naaic. Sienx liuz Yesu nyei mienh oix zuqc zoux kuv sic, mv baac kuv sic maiv haih njoux mbuo. Mv baac zoux sienx Yesu nyei mienh oix zuqc zoux kuv sic nyei mienh. Mbuo jangx jienv naaic oc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh njoux mbuo daaih bun mbuo zoux kuv sic. Ninh zeix mbuo daaih bun mbuo zoux kuv sic nyei mienh. So mbuo zoux kuv sic maiv haih njoux mbuo, mv baac mbuo sienx Yesu haih njoux mbuo. Mv baac sienx Yesu nyei mienh zoux kuv sic, bun mbuo maaih ziangh hoc kaux Tin-Hungh nyei Dorn. Christmas yaac fih hnangv yaac bun yie, bun ziangh hoc bun mbuo maiv zuqc mietc. You know, mbuo hnamv taux, yie hnamv taux nyei ong, yie maaih dauh ong nor, yie gorngv ziex nzunc bun mbuo. Yie dauh ong naaiv, ninh ganh nyei hnaangx ninh zungv hiuv. Mv baac yie longc haaix nyungc baac ninh daaih dongz jienv nyanc mv nyanc nyei, longc forng buonv hnangv nyei forng ninh sunx nzengc. Yie haaix zanc naaic jangx taux naaic faix coux, weic zuqc ninh mv sienx Tin-Hungh. Yie yietc liuz mv duqv buatc ninh, weic zuqc ninh zuqc mietc. Ging-Sou ninh gorngv mv gunv ninh mv haiz, mv baac Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv ninh duqv buatc, hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh nyei. Mv baac haiz mienh gorngv maaih Yesu laangz nyei ngaanc, mv baac ninh mv lorz. So ninh mv sienx Tin-Hungh, ninh zuqc mietc. Mv baac bun mbuo maaih qangx gorngv Christmas, bun mbuo maaih qangx haih mbuox mienh, bun ninh mbuo mv zuqc mietc. Yie bun mbuo mangc yiem Noyaa nyei ziangh hoc, weic mienh mv sienx Tin-Hungh, wuom yiemx lungh ndiev, mienh zuqc mietc nzengc. Dongh sienx Tin-Hungh nyei Noyaa mv zuqc mietc hnangv. Yiem So^ndom nyei mungv oc, Tin-Hungh heuc ninh mbuo cuotv. Lotv heuc ninh nyei weiv mbuo cuotv, ninh mbuo mv cuotv. Tin-Hungh mietc ninh mbuo, zengc cuotv Lotv caux ninh i dauh sieqv. Ninh auv zungv cuotv mv cuotv, zuqc mietc, weic zuqc ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei waac. Da'yietv naaiv dauh dauh dorn oc, dauh dauh dorn yiem I^yipv Deic-Bung oc, yietc zungv zuqc mietc nzengc. Mv baac haaix dauh Janx-Iu, Yiutai Mienh nyei, maaih nziaamv yiem jienv gaengh. Ninh mbuo i dorn, ninh mbuo sienx gorngv norm nziaamv haih njoux ninh mbuo, naetv jienv nziaamv naaic, ninh mbuo mv zuqc njoux, ninh mbuo duqv njoux, mv zuqc mietc. Weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh gorngv waac, zorqv mbuo an jienv naaiv nziaamv nor, meih mv zuqc daic. Weic zuqc ninh mbuo sienx. Mbuo jangx dorh ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh cuotv jienv jiex Jor^ndaen Ndaaih, taux Jie^li^ko Mungv, maaih dauh sieqv dorn, maaic sin nyei sieqv dorn. Ninh sienx gorngv Tin-Hungh oix bun naaiv ninh mbuo. Mv gunv gorngv a'jang mbuo hoqc taux yiem Hipv^lu Sou, mv gunv ninh nzauh jienv ninh nyei hungh haih hoic ninh, mv baac ninh sienx Tin-Hungh, ninh muangx Tin-Hungh, ninh zipv mv deix mienh. Yietc zungv yietc norm mungv nyei mienh yietc zungv zuqc mietc nzengc. Mv baac Rahab caux ninh nyei hmuangv doic duqv njoux, weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Weic naaiv Ging-Sou gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv naaic haih longc jienv bun mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, haaix jangx mbuo hoqc taux Hipv^lu Sou, mbuo mv hnamv taux minc zinh caamx baav njien-youh, mv baac mbuo hnamv taux gorngv dongh wuov, dongh nqa'haav hingv mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Mbuo nyei dorngx, mbuo nyei biauv, dongh Tin-Hungh mbenc ziangx bun mbuo, mbuo nyei biauv. Mbuo haih simv nqoi deic nyuoqc oc, haih mingh tin-dorngh. Mbuo haih mbuox mienh simv nqoi mv zuqc mingh deic nyuoqc weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Christmas naaic ziangh hoc bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv zuqc mietc weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Ziangh hoc bun mbuo mbuox mienh, bun mienh mv baac mv zuqc mietc weic ninh mbuo haih sienx kaux Tin-Hungh. Nqa'haav laai oc, Christmas ziangh hoc bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Haih duqv yietc liuz nyei maengc oc. Naaiv ninh gorngv taux Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Duqv yietc liuz nyei maengc yiem mv buonv Ging-Sou oc, 36 nzunc ninh gorngv taux yietc liuz nyei maengc. Naaiv jienv jienv bun mbuo hnangv naaiv duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo laaic duqv gorngv mbuo nyei, mbuo haaix dauh nor, mbuo maaih deix mienh gorngv, yie mv zuqc lorz nyei qiex dangx liuz naaiv daaih mv hiuv nyungc lorqc. Ninh mbuo mv nzauh taux lingh wuonh. Dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo zungv gorngv zuqc ciou lingh wuonh. Mv baac mbuo sienx nyei oc, mbuo mv haih ciou mv cuotv. Mbuo sienx gorngv mbuo nyei sin, mbuo qiex dangx oc, mbuo maaih lingh wuonh nyei. Lingh wuonh haih mingh deic nyuoqc fai haih mingh tin-dorngh oc. Mbuo hnangv naaiv haih duqv yietc liuz nyei maengc oc. Mbuo duqv yietc liuz nyei maengc weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu. Yesu gorngv, Yie se dongh ziangh maengc wuov dauh. Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc ninh gorngv, haaix dauh sienx kaux ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Da'yietv Yo^han Sou 5 zaang 12 ninh gorngv, haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh ziouc maaih ziangh maengc. Haaix dauh maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv maaih ziangh maengc. Mbuo maaih ziangh maengc, mbuo maaih yietc liuz nyei maengc oc, weic zuqc mbuo maaih Yesu. Mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc maengc yiem mbuo nyei maengc. Yo^han Sou 11 zaang 25 yiemc Yesu gorngv, Yie se dongh bun mienh nangh daaih, nangh daaih yaac maaih maengc wuov dauh. Yo^han Sou 1 zaang 4 yiemc gorngv, Doz zoux gorn nyuonh bun nyungc-nyungc maaih maengc. Yesu oc, zoux maaih maengc nyei gorn, weic mbuo sienx kaux ninh oc, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ih ndorm oc, yie zunv daaih gorngv yietc yiemc Ging-Sou hnangv. Gorngv taux gorngv oc, mienh naaic taux Christmas nyei zien leiz naaic haaix nyungc bun taux yie. Yie gorngv Christmas gorngv yie haih gorngv nangv nyei, yie gorngv taux Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo mienh, baamh mienh, cingx bun ninh nyei Dorn mbuo. Se gorngv mbuo sienx kaux ninh nyei Dorn oc, mbuo mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Nor hnangv nor, nor bun ziangh hoc mbuo zoux ziex nyungc. Yie gorngv taux mbuo, yie ih ndorm yie gorngv taux mbuo, yie sienx gorngv Christmas eix leiz hnangv nor, mbuo ni. Se gorngv mienh naaic gaax mbuo, mbuo hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo, ziangh hoc bun mbuo hnangv nor, ih hnoi mbuo nzuonx mingh, i ziex hnoi hnangv taux Christmas nyei ziangh hoc oc. Mbuo hnangv nor hnamv nyei fai? Mbuo hnamv taux gorngv, o, Christmas ziangh hoc bun yie hnamv taux Tin-Hungh. Mv daaih gorngv ziangh hoc bun yie mbuo hnamv taux Tin-Hungh hnangv, ziangh hoc bun yie mbuo hnamv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Ziangh hoc bun yie mbuo haih hiuv duqv gorngv yie mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ziangh hoc bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo mv zuqc mietc. Ziangh hoc bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo zuqc kaux Yesu. Ziangh hoc hiuv duqv gorngv yie mbuo zuqc sienx Tin-Hungh. Hnangv nor nyei fai oc? Se gorngv mbuo duqv zipv liuz Yesu nyei mienh oc, mbuo gengh maaih lamh hnamv gorx. Mv baac se gorngv mbuo mv gaengh duqv zipv wuov deix oc, mbuo maiv lamh hnamv. Mbuo maiv lamh hnamv. Mv baac weic naaiv oc, mbuo se daaih zuqc mbuox mienh taux maaih lamh hnamv nyei dorngx. Nor mbuo haih hiuv duqv ninh nyei oc, mbuo haih sienx kaux ninh nyei. Mv baac mv gunv gorngv mbuo sienx liuz ninh nyei mienh oc, mbuo yaac aengx haih gauh sienx wuonv. Mbuo aengx haih gauh sienx gauh wuonv, mbuo mangc gaax oc, bun ziangh hoc mbuo haih yienc oc. Bun ziangh hoc mbuo haih yienc nyei. Ih hnyangx yie sienx Tin-Hungh naaic yie hnangv nor, yie ziepc zuoqv hnangv nor, nyei maengc hnangv nor, maaih ziex norm dorngx yiem nyei maengc naaic yie haih goiv yienc dingc hnyangx. Tov Tin-Hungh bun qaqv bun za'eix yie haih yienc diuh nyungc. Mbuo hnamv taux naaiv mangc gaax haaix nyungc mbuo oix gauh zoux gauh camv deix. Mbuo hnamv taux ziex norm dorngx nor mbuo juangc jienv daux gaux.